10-tak dana valjda pre njegovog samoubistva sam ga sreo i kad sam naručio piće on me izružio da se to ne sme raditi, da se ne sme piti i tako dalje. I onda mi je rekao... On je bio prestao da pije, je li tako? On je bio prestao da pije u tom času, naravno. I da bi dao tome težinu principa, on je onda držao predavanja, drugarska ubeđivanja. I tada je izgovorio neku rečenicu, nekoliko rečenica koje su me frapirali u času kad sam doznao za njegovu tragičnu smrt. Kaže, mi smo svi kukavice, ruski su se pesnici u našim godinama. U našim godinama mnogi su ruski pesnici već završili svoju sudbinu i to svojom rukom. I to je bilo ovako jedno... Mislići na Jesenina Majakovskog i drugu generaciju. I na, ne samo na njih, nego naravno i na Puškina, Ljermontova i tako redom. I naravno sve te imena naveo. Dosta agresivno, kao da smo, zašto smo mi takvi kukavice, zašto kaže, mi umiremo od gladi, tuberkuloze i od takozvane boemije. Goran. Noć, suviše velika za moje zvezdano čelo. U nekim šumama crnim, nepoznatim, i drvo je reklo, nemoj jutro moje belo, ime ti svoje ostavljam, kad ne mogu da se vratim. Pčele sleću na leš koga nema, zvona odlaze u prostor crnim stepeništem. Moj je završen dan. Al se na počinak ne sprema san moj iza brda, gde mrtav sebe ištem. Ovde, dole, svako svoju tamu ima. Moj mrak je senka ptice. On ne ima puta kojim bi do mene mogli doći. Ko proleće koje zaboravi da cveta, sad leži mrtav na severu sveta. Smrt je ljubomorna, najveća moja noć. Hronika. Prvoga dana pomreše ptice i zmije nastaniše gnezda i vetrove. Drugoga dana ribe izađoše iz vode i voda oteče prazna. Trećega dana šuma je pošla prema gradu, a grada nigde. Četvrtoga dana sazidaše ćele kulu od lobanja i škrguta. Petoga dana šuma je skupljala kraj reke obezglavljene leševe. Šestoga dana malo vatre zaljubljeno nalik na sunce. Sedmoga dana ne zapevaše anđeli. Osmoga dana u ponedeljak prvi put zapeva ptica od pepela i zid progovori. Branko Miljković se javio u srpskoj poeziji onog trenutka kada je ona bila u velikoj krizi. Pjesnici konvencionalnih jezika i govora manje više su završili svoje poetsko djelo i došao je trenutak da se srpska poezija obnovi. To je bilo 50. godina i Miljković je u srpsku poeziju unio visoku intelektualnost i visoku strast. Ta strast bila je strast njegove generacije, da se pjeva i opjeva smrt, da se smrt koja je otrovala djetinjstvo te generacije pretoči u
visoke poetske domete. Taj čas srpske poezije najsnažnije označio Miljković. I kada je njegova poetska riječ zazvučala bezobzirno i oštro, kada su njegove izjave nekima se činile nemogućim, izjave u kojima je on tvrdio da će prepjevati Marksa, onda je njegova poetska praksa dokazala da je to mogućno i tačno. U njegovoj poeziji nema razlike između onoga što smo konvencionalno nazivali pevanjem za sebe i pevanjem za druge. Otuda to što se naziva uobičajeno patriotskom poezijom, u njegovom pevanju jeste ono što je suštinski njegovo i što je duboko u njemu sahranjeno i otvoreno poetskom riječi. Naime, ta smrt iz djetinjstva, taj užas nasilne smrti, doživio u Miljkovićevoj poeziji prevladavanje i, tako da kažem, jedan visoki zanos koji govori o tome da je patriotska riječ ista kao i ljubavna. Taj trenutak istovetnosti opšteg i pojedinačnog najviši je trenutak Branka Miljkovića i najviši trenutak srpske poezije tog časa. Opšte i pojedinačno slilo se u jedno. Odbrana zemlje. U srcu ljubav jača od smrti, u glavi misao veća od glave i to je odbrana zemlje. Strašni su ratnici pod zemljom, vojnici odbrane, zaliha snage spremna ako živi klonu i to je odbrana zemlje. Velika reč, ni iz srca ni iz glave, već iz zemlje ko biljka ili cvet raste. I to je odbrana zemlje. Namučeno zrno misli cvet, dan misli sunce i to je odbrana zemlje. Koliko je zemlje iza nas, toliko je snage u nama. I to je odbrana zemlje. Rekvijem. Moja je krv, moj put do tebe. To je zemlja, avaj ponekad često. Ponekad i suviše baština vetrova i onih što imaju manje nego ništa. Velika urna sa pepelom jedne i zajedničke smrti koja se ponavlja, ali ne pregoreva sa vremenom nikad. Zemlja na koju ćete pasti čelom. Vi i ja i moje čelo. Moj obračun sa mnom, taj nokat neba i pejzaž posljednje svetlosti, to su predeli preslikani sa očiju mrtvaca čije reči zalud smo hteli da nikad ne odu sa zemlje. Sve smo zaboravili osim svoje vlastite smrti koju živimo. Treba se moliti smrti za svoj život, a tišina će sačuvati skamenjene lobanje za kišu lica i neba za vrata od peska. I crne će ruže procvetati duž puteva otvorenih za sve vetrove kojim dolaze nerođeni po svoju smrt. Gledali smo kako umiru stojeći oni koje volimo. Sada vidimo mrak koji ne vide slijepi. Sklopite oči da vidite one koji su dali večnoj noći dan svojih očiju. Oni drže zemlju na leđima i nepokretne, nikada ih stići nećemo. On nikada se neće izjednačiti vreme naše smrti i njihove.
bit ćemo večito razdvojeni i mrtvi. Crvene ptice piće nam susana, vidjeti ih nećemo. Vrištaće trave u oblacima kržljavim, čuti nećemo. Zvezdo, crvena rano oblaka, maramico krvi u noći zaključenoj crvenim ključevima, gde su mrtvaci sahranjeni jedni drugima pod čelom. Smrti pomnožena sa 1000 grobova. Joj na Kordunu. Oblaci su uzeli cvet vatre iz njihovih ruku, koje su posljednjim pokretom podelile predeo na 2 tišine, gde plaču ptice od pepela. U zemlji gde se poštuju suncokreti, pali su licem prema istoku. Čini mi se da sam i ja pao s njima, različit od onoga što ću reći. Zelengoro, hoću da izgovorim tvoje ime. Zelengoro, začeta u trbuhu vetra. Zelena goro neba i zvezdo moje krvi. Strane sveta su se otimale za njihovu smrt, koja je bila početak, a ne kraj. Putevi su ih tražili po celom svetu. Nema ih. Profil njihovog odsustva čuva noć Zelengore. Njihove su smrti najdivnija sazvežđa na jugu neba. Zemlja miriše na mrtve, Zelengoro. Čujem te ušima svoga srca i njih. Tu niko nije umro ko je umro. Zvezdo moje krvi i njihove, Zelengore. Za one koji su iskoristili smelo mogućnost umiranja. Za one koji su prekoračili preko svoga leša. Za njihovu smrt tako potrebnu protiv smrti. Za one koji su sada jedno, jer svet je podeljen ljudskom kožom na 2 dela, a 2 i 2 su 1 kad padne posljednja noć. Za one koji su se utopili u vodama večitog sna, kao što umre sunce u dnu dalekih pejzaža zakopano. Za one čije su reči nikle iz zemlje ko lek i buna, neka pognu glave daleki suncokreti. Tjentište. Ovde je istorija progovorila na sav glas i zvezda progore čelo. Ovde se ptice dovikivale sa tvojim srcem, dok duvali vetrovi nad dotrajalim predelima. Ovde živi jeli svoje srce da bi živeli, a mrtvi bili sve manje mrtvi. Ovde svi su podjednako udahnuli oporu odsutnost jednog cveta, jednog mesta i vremena. Želeo bih da sve što napišem prepišem sa kapaka vaših očiju sklopljenih. Revoluciju u kojoj prošlost ispašta svoje lažne časove i jedna bolest dovršava istoriju. Pre nego se u zemlji pretvori u laž sve osim vaših postura, nad kojim traje svađa vidika i gladi, u oči noći sa zvezdanim mozgom koji zameni reči oblikom. Muzika
i stekla iz naših zahvalnih prstiju, neka zaustavi vetrove i ptice i neka bude kraj i početak sveta koji će imati njihovo ime i naše ruke. Ovde gde je istorija progovorila na sav glas, ovde gde ostaviše svoju krv da svetli, ovde gde od njihove smrti živi zemlja, voda i vazduh, ovde gde dozivamo njihovo lice iz kamena, ovde gde recitujem njihovu noć mome danu, ovde gde sa njihovog čela prepisujem svoju pesmu. Jugoslavija. Evo kako je počela u dan svoje nužnosti. Sve što nema vatre u sebi sagori. Što sagori postaje noć. Što ne izgori rađa dan. Treba zapaliti sve što može da gori. Treba srušiti sve srušivo, sve što nije večno. Treba u svemu i posle svega pronaći nadu. Revolucijo, ono što ostane je čovek. Ono što prođe je prošlost. Prošlost koja ne prođe je budućnost i budnost. Svaka stvar, svaki čovek je detalj tvoje nade. Eto, tako je počelo u dan svoje nužnosti. Obala jednome moru, zvezda na poluostrvu, vrt dobre volje, oivičena beskrajem. Savetuje plodovima ljubav i razum. U fabrikama ljudi konzerviraju sunce koje se javlja na najrazličitije načine u plodu i kamenu podjednako. Prvi put slatko, drugi put vrelo. Sada ima sve što je njeno. Na jugu more, na severu oblake, na istoku trešnje, na zapadu maslinjake i sazvežđa nad Fruškom. Zvezdane strofe najlepše. U kamenu i na vodi grozd je uspomena na njihov raspored. Ima svoju budućnost i njenu prošlost. Ima svoj put i njegovu istinu. Savetuje plodovima ljubav i razum. Obala jednome moru, zvezda na poluostrvu. Rt dobre volje, oivičena beskrajem. Tuđa presahlost bio je izvore otrovala. Tuđe pustinje klevetaju njeno sunce i zemlju, a ona bez milosti prema onome što je stvarno, ali ne i istinito, ne prestaje da se bori. Srce njenih gradova je belo sunce svih ljudi. Ona uči gradove da budu braća velikome gradu, koji venčava Šumadiju i Zagorje. Međusobno i sa budućnošću, istraživači pod zemljom, u smrti, vojnici i rudari, istraživači u vazduhu, pevači i ikari, istraživači pod vodom, pesnici nesvesnoga, tražite, nađite, pretražite sva blaga, sve mogućnosti i sva imena svom jugu, koji savetuje plodovima ljubav i razum. Miljkovićeva obsesija smrću došla je do svoje najviše tačke jednim izvanrednim stihom u kome se pesnik obraća slušaocu rečima isto je pevati i umirati. I zaista prevladavanje smrti, taj veliki trenutak ljudske sudbine, čitav svoj život pevao je Branko Miljković. On je svojom poezijom pokušao da smrt razori, da je učini nevažnom, ali je nažalost ona ipak na kraju pobedila njega. Međutim, nije pobedila i njegovu pjesničku riječ, tu riječ koja je sva u otporu protiv smrti. Isto je pevati i umirati, klicao je Miljković, ali je isto tako i govorio o tome da se zvezde rasprskavaju kao metafore
videći tu opštu zakonitost ljudske sudbine u svemu onome što život čini mogućnim i trajnim. Prateći veliku i duboku poruku Pola Elijara da će poeziju pisati svi, Miljković je duboko vjerovao u to da je ljudska riječ ono što je najviše u vasioni, na zemlji i u svetu koji ga okružuje. Njegova apsolutno vjera u riječ dovela ga je do toga da u toj istoj riječi, tražeći njen najdublji smisao, i sagori kao pjesnik. On se sam žrtvovao plamenu traganja za ljudskom riječi. Njegova žrtva je bila očigledna, ali je, što se poezije tiče, bila takva da ostaje jednim od najviših trenutaka našeg jezika i naše pjesničke riječi. Miljković je pjesnik ovog jezika, veliki mag riječi. Kap mastila. Šta sve može da stane u kapi mastila? Jedno nenapisano sunce, jedna nepotpisana ptica, jedan nenacrtani cvet. I još će ostati toliko da se napiše epitaf. Dve su zvezde zanoćile, u čijem srcu, u čijoj noći. Zatim su dva cveta nikla, iz čije krvi, iz čije krvi. I dve su ptice poletele, iz čije glave, u čiju noć. Dve zvezde, dva cveta, dve ptice. Niko ne zna čije su, niko ne zna odakle su. More za radnike. Dok se u tvojim stihovima dosađuju reči beznadežne i na smrt osuđene, ovo je more poema koja se ne ustručava. Njene su metafore plovne, opasne, urnebesne i umiljate, sasvim fotogenične. Možda bi ti ukrao njihovu so i učinio ih bljutavim, ali pred morem ti si nedostojan. More samo sebe opeva, bezobrazno i slobodno, rimuje se čime god stigne, iako nebično srodnosti zbog svoje nadarenosti. Njegove su dubine mudrije od svih tvojih aforizama. More voli ribare koji ga potkradaju puni ljubavi i mornare koji koriste opasnosti što im pruža dok ne zalutaju i posle. More ne voli one koji mu se udvaraju kao vlastitoj mudrosti sporo i oprezno. More ako voli, voli radnike na odmoru koji 3 noći ne spavaju dok dođu do mora, a kad dođu kažu lepo naše more, požure da pocrne i da se vrate kućama. Balada. Ohridskim trubadurima. Mudrosti neiskusno sviću zore. Na obične reči više nemam pravo. Moje se srce gasi, oči gore. Pevajte, divni starci, dok nad glavom rasprskavaju se zvezde kao metafore. Što je visoko, iščezne. Što je nisko, istruli. Ptico, dovešću te do reči, al vrati pozajmljeni plamen, pepeo ne huli. U tuđem smo srcu svoje srce čuli. Isto je pevati i umirati. Sunce je reč koja ne ume da sija. Savest ne ume da peva jer se boji osjetljive praznine.
Kradljivci vizija, orlovi, iznutra kljuju me. Ja stojim prikovan za stenu koja ne postoji. Zvezdama smo potpisali prevaru nevidljive noći tim crnje. Upamti taj pad u život ko dokaz tom žaru. Kad mastilo sazre u krv, svi će znati da isto je pevati i umirati. Mudrosti i jači će prvi posustati. Samo nitkovi znaju šta je poezija. Kradljivci vatreni malo umiljati, vezani za jarbol lađe koju prati podvodna pesma, javom opasnija. Onesvešćeno sunce u zrelom voću će znati da zameni poljubac što pepeo budi. Al niko posle nas neće imati snagu koja se slavujima udvara, kad isto je pevati i umirati. Smrtonosan je život, ali smrt je odoleva. Jedna strašna bolest po meni će se zvati. Mnogo smo patili i evo sad peva pripitomljeni pakao. Nek srce ne okleva, isto je pevati i umirati. Pohvala svetu. Ne napuštaj me, svete, ne idi naivna lasto. Ne povredite zemlju, ne dirajte vazduh. Ne učinite nikakvo zlo vodi, ne posvađajte me sa vatrom. Pustite me da koračam prema sebi kao prema svome cilju. Pustite me da govorim vodi, da govorim zemlji i ptici koja živi od vazduha. Glas moj ispružen kao živac. Pustite me da govorim dok ima vatre u meni. Možda ćemo jednom moći da to što kažemo dodirnemo rukama. Ne napuštaj me, svete, ne idi naivna lasto. Poeziju će svi pisati. San je davna i zaboravljena istina koju više niko ne ume da proveri. Sada tuđina peva ko more i zabrinutost. Istok je zapadno od zapada, lažno kretanje najbrže. Sada pevaju mudrost i ptice moje zapuštene bolesti. Cvet između pepela i mirisa. Oni koji odbijaju da prežive ljubav i ljubavnici koji vraćaju vreme unazad. Vrt čije mirise zemlja ne prepoznaje i zemlja koja ostaje verna smrti, jer svet ovaj suncu nije jedina briga. Ali jednoga dana, tamo gdje je bilo srce, stajaće sunce. I neće biti u ljudskom govoru takvih reči kojih će se pesma odreći. Poeziju će svi pisati.
Istina će prisustvovati u svim rečima na mestima gde je pesma najlepša. Onaj ko je prvi zapevao, povući će se prepuštajući pesmu drugima. Ja prihvatam veliku misao budućih pesnika. Jedan nesrećan čovek ne može biti pesnik. Ja primam na sebe osudu propevale gomile. Ko ne ume da sluša pesmu, slušat će Oluju. Ali hoće li sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali o njoj?